Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 3 uff Pälzisch. Nachdem mer jetzt im Sandsturm drin sin, geh mer direkt em Sully hinnerher. Bevor ich en verlier, hab ich do mol lieber uff die Start- und Pause-Taste gedrückt. Ich schau mir das an. Ah, do hinne sin welche. Ich seh se schon. Ich schau mir das mal an mit dem Lauf von meiner Pistol. Einer direkt außer Gefecht gesetzt. So, wunderbar. So wird's gemacht. Die M9 hab ich direkt. Perfekt. Ups. Ey, Hilfe! Oh Gott, oh Gott, do is so en Gepanzerter. Viel Spaß damit. Ja, er geht zurück. Dann vielleicht so. Scheiße, der lässt sich net so einfach austrickse. Oh Gott, und... Oh nee, das is wieder der Ochs. Alter, hallo? Okay, an den Ochs komm ich net dra. An den komm ich definitiv net dra. Okay, mache mer's annerscht. Dann mache mer das annerscht. Achtung. Kuckucks. Genickzwirbler. Ah, mit dem Snipergewehr lässt sich e bissel mehr afange, denk ich. Okay. Wo is mein Ochs? Das is der Ochs. Okay, der Ochs über de Haufe geschosse, das is schon mal net schlecht. Und den do. Kommt schon der nächste. Okay, so en Gepanzerter. Viel Spaß damit. Nee, das is der Ochs. Okay, aber der Ochs hab ich ach mit em Schuss niedergestreckt. Das is schon mal sehr gut. Okay, gut. Sehr gut. Das laaft doch schon mal net schlecht. Jetzt kenne mer noch das Ding vom Ochs nemme. So, jetzt schieße mer hier auf alles, was sich irgendwie bewegt. Okay. Ups, ah, nee, das war nur der Sully. Do schießt noch irgendwas, aber das seh ich zu schlecht. Also muss ich näher dra. Okay. Jetzt sin mer direkt dabei. So, einer weniger. Die G-Mal. Nee, do nemm ich jetzt erscht mal die M9. Die is nämlich doch ziemlich zuverlässig und stark. So, der is kaputt. Okay. Kenne mer nochmal uflade? Jo, hab ich schon gesehe. Das ist nicht der ganze Konvoi. Sind viel zu wenige. Ja. Der Sturm muss sie getrennt haben. Na los. Sieht so aus. Do könnt noch einer sei, oder? Nee. Ich hab nämlich aus der Richtung noch Feuer gehört. Und, naja, egal. Ah, do is noch einer. So en Butzenickel. Du rennst net weg. Aha, das sin noch mehr von denne. Okay, das könnt aber schon die Stadt sei. Nix do fortrenne. Fortrenne is hier net. Das darf nur ich. Okay. Trophäe erhalten in Kupfer. 30 Eliminierungen mit der M9. Ja, der is erfolgreich fortgerannt. Moment. Ja, do is noch einer, der auf mich schieße kann. Mit freier Schussbahn. Und jetzt is er tot. Gut, jetzt noch du. Okay, do geh ich e bissel näher dra. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, fuck. Trophäe erhalten, 100 Kopfschüsse. Oh, fuck. Ja, runter bin ich, Sully, aber leider net lebend. Okay, jetzt weeß ich zumindest, was ich do zu mache hab. Dann mache mer das doch so. Einer weg. Zwei tot. Und do is noch irgend so en... Alter! Nein! Nate! Jetzt mach ich euch fertig. Tollwut. Tollwut, Nate. Psycho Dad, Psycho Dad. Ja, viel Spaß. Okay, scheiße, wie mache mer das jetzt? Die machen Sperrfeuer auf uns. Ah, mit de Panzerfauscht auf die Laschter. Okay, nix leichter als das, Sully. Nix leichter als das. Alter, ich könnt grad kotze wieder. Zerstören Sie die Trucks mit Sprengstoff. Ja, wer hätt's gedacht? Aber erscht mal dra kumme. Ja, jetzt is nur die Frage, wo die Panzerfauscht steckt. Vielleicht bei dem Hansel do owwe. Ah ja, bei dene ganze annere Hansel hier. Ah, na! Na gut, aber ich will das nach wie vor mit dem Präzisionsgewehr mache. Weil das Ding kann was. Okay. Nö. Wo is dann der annere Vochel? Do is einer. Okay, und do hinne is noch so en Vochel. Okay. Die hän anscheinend en Mosshammer und kä Raketewerfer. Aber die erfüllen ihren Zweck ach voll und ganz, tät ich sage. Tau-Präzisionspistole, jawohl, do is en Raketewerfer dabei. Ich glaub, einer hab ich kaputt gekriegt. Ja, dich seh ich ach. Scheißkerl. Kleiner Scheißkerl. Okay. Runner mit dir. Okay, do is es nächste do drüber. Also. Scheiße! Ja, Vorsicht is gut, Sully. Hallo? Alter, ich hass das wie die Pescht. Ich hass sowas wie die Pescht. Ja. Ja, komm, wir sterben noch mal e Runde. Komm, weil's so lustig is, genau, weil's so lustig is, dass ich ständig Sperrfeuer auf de Sack krieg. Trommelfeuer aus der Sackkanone. Das gibt's doch alles gar net. Ich krieg grad en Aggress hier. Ich glaub, so nenn ich ach definitiv die Episode hier. Trommelfeuer aus der Sackkanone. Trophäe erhalten. 30 Eliminierungen mit der T-Bolt. Ja, genau, komm. Komm, alles gut. Alles bestens, Sully. Mir geht's blendend. Achtung, genau. So, einer is am Arsch. So viel klappt das zumindest. So, wieder warte, bis das wieder funktioniert hier. Einer is am Arsch. Jetzt gehn mer mal hier rüber. Okay. Gucke mer mal, was der Hansel hier hat. So, der zweite dürft jetzt... Das war's mit ihm. Hallo? Genau, jetzt kommt noch irgend so en dummer, hässlicher Knecht angekackt. Ja, nee, is klar, Mann. Es is ja so überhaupt schon gar net unfair oder so. Ich verreck ja ach net am laufende Band hier. Runter. Ja, genau, genau, komm. Ey, fick dich doch ins Knie, fick dich in dei Wasserstopfloch oder was du sunscht hoscht. Scheiß Dreck. Scheißendreck. Leck mich am Arsch. Ja, komm. Zack. Verreckt werd. Alter Falter, is mir grad... Genau, genau. Nee, ey, Sully, ich hab's kapiert, Mann. Nein, nein, nein! Zack. Genau, das trifft jetzt nämlich ach net. Genau so kennen mer das. Das gibt's alles gar net. Und sobald ich mein Dez hier irgendwo in die Ferne streck, Wär ich niedergstreckt. So ein elender Scheißdreck, Alter. So ein Fickhacken-Ultrakotz. Uffrege könnt ich mich. Ich bin derzeit nur leicht erregt. Wirklich wütend bin ich noch net. Ja, komm. Jetzt wart ich noch uff die Knechte. Ja, genau. Scheißkerl Nummer 1. Drüber seh ich schon Scheißkerl Nummer 2. Was? Go fuck yourself. Go fuck yourself, Mann. So. Okay, das Ding macht trotzdem noch Sperrfeuer auf uns. Okay. Ja, nee, komm, schieß ma nochmal hier 30 Munitionsteile in die Fresse von dem Typ. Das schafft er schon irgendwie, ne? Das is ja absolut logisch. Mir sin ja hier in der überhaupt net unfairste Passage vom ganze Spiel grad gelandt. Oh, Mann. Ich krieg noch Sackratte hier bei dem Spiel. Ohne Witz, ich krieg hier noch Sackratte vor lauter Wut. Okay. Laaft ja alles prima grad. So, mal abwarte. Okay, gekillt hat se net. Verreck doch in der Hölle! Jetzt reicht's mal. Okay, nee. Der lebt ja als noch, der Kerl. Okay, das hat ihn jetzt gekillt, dass man einmal auf die Schipp nimmt. Naja. Mir soll's recht sei. Aber man merkt auch überhaupt net, dass ich etwas zornig bin grad. Aber wenigstens hört jetzt das Sperrfeuer von den Trucks auf. So, Scheißkerl. Okay. Na gut, jetzt is es schon wieder etwas ausgeglichener worre. Ich hoff, das war's mit dem jetzt grad, ja? Okay. Jetzt is da irgendwo noch so en Aslak, der da wieder mit irgendeinem Laservisier auf uns schießt. Oh, nee, komm. So, der Aslak is zumindest kaputt. Da hinten is noch einer. Gott, Laservisier Aslak 1 is kaputt. So, da irgend so en Spongo is da noch hinne unterwegs. So. Ah, na, alla hopp. Los, weg! Gut. Okay. Oh, scheiß doch ins Kanonenohr. Ich glaub, das war's jetzt. Oder? Ja, vor weniger als einer Minute hat's gespeichert. Oh, scheiß doch einfach ins Kanonenrohr. Is das ein Oberassi-Scheiß hier gewese. Also das war richtig heftig. Okay, jetzt guck ich grad nochmal, ob hier irgendwo noch Schätze unterwegs sind. Ja, es kann bei solche Szene definitiv passiere, wenn ich zigmal verreck, dass ich dann ach die Geduld verlier. Die verlier ich relativ schnell bei solche Passage. Und dass ich dann net grad de Umgänglichste und de Freundlichste bin bei sowas. Do wär ich richtig, also bei sowas kann ich echt wirklich richtig wütend werre. Okay, Moment, do liegt aber noch was auf'm Boden an Munition, die mag ich. Okay. 75 insgesamt an Schuss für die M9. Das is immerhin Afang, aber ich glaub, mir sind hier auch schon richtig, wo mer sind. Das ist es. Geschafft. Okay. Mir sind bei der Stadt, mir sind in Iram oder Iman oder wie se gesagt haben, Iman dürft's, glaub ich, heeße. Oh, Mann. Und do liegt auch schon bereit geschnitztes, sabäisches Gesicht. Das is wiederum en relativ logischer Schatz, der hier rumliegt. Das sieht mer aber auch eher noch em Votiv aus, noch einer Opfergabe. Auch net allzu schä ausgefertigt. Wow. Schau dir das an. Allerdings, heilige Scheiße. Unfassbar. Boah. Ja, geil is das auf jeden Fall wieder. Das gefällt mer auch sehr gut. Ach ja, okay, jetzt wird's wieder Zeit, runterzukumme. Die Die Architektur entschädigt grad wieder e bissel für die totale Assi-Passage do drauße. Das sieht mol aus, als müsst ma do hochklettere. Sind mol Faustkämpfer noch dargestellt. Das ist riesig. Ja. Und mir dürfen se natürlich wieder bediene, die Maschine. Is jo logisch. Okay, do kenne ma aber hochklettere. Hey, ich konnte dein Notizbuch von Marlowe klauen. Dachte, es wäre hilfreich. Nicht schlecht. Gut. Sully, hier oben. Ah ja, okay, so kenne ma das Sully wahrscheinlich ach. Ich hätt gedacht, so könnt ma jetzt das Sully hochhole. Und? Ah, die Kämpfer do unne, die gehen grad in die Gegerichtung. Ich weeß ach noch net, wie lang ich das jetzt zu drücke hab. Scheint aber zu klemme und net zu funktioniere. Da drüben ist noch einer. Ja. Vielleicht funktioniert der da drüben. Ja, en Flügel tät uns hier reiche, um durchzukumme, denk ich. Okay. Do hämmer noch en Schatz. Königliches Spiel aus Ur. Ja, sehr cool. Ur is e babylonische Stadt, also uralti sumerische Stadt. Ich glaub, der biblische Stammvater Abraham soll angeblich ach aus Ur kumme sei. Okay. Nein! Oh, Gott sei Dank. Gott sei Dank hat er sich doch nochmal festgehalte. Okay, sowas in der Art hab ich mir schon gedacht. Und jetzt Nate. Ah, erst jetzt. Okay. Dann spring. Gut. Kann ich von dort aus hier rüber. Okay, sehr gut. Dann kann ich do entlang klettern, denk ich. Richtig gedacht. Okay. Und von dort aus hier auf die Kronleuchter wieder. Hey, geh du an den anderen Schalter. Hab ich vor, Sully. Okay. Sau gut. Jetzt kann ich do rum und von dort aus hier rum. Spitzenmäßig. Zack. Bereit? Los. Na, dann probiere mer's mal. Oh, geil. Ach, was en geiler Mechanismus. Oh, Alter. Das Atlantis der Wüste. Es klappt. In den Worten von Victor Sullivan, da hol mich doch der sonst wer. Sau gut. Kann ich do runnerklettern? Eher schlecht, ne? Eher schlecht. Wie komm ich denn jetzt hier wieder runner? Okay, wahrscheinlich hier rum wieder. Ah ja, ich seh schon wie. Ich seh schon wie. Jetzt muss ich do entlang, damit ich do an dem Tor entlang runner kann. Jawohl. Oh, Mannometer. Leck mich am Käppel. Okay, das Sully is schon unne, nemm ich mal an. So. 21. Das Atlantis der Wüste. Und ich jetzt sag, ihr liebe Leit, es is doch absolut prädestiniert hier, dass ich an dere Stell en Cut mach. An dere Stell muss ich definitiv nochmal sage, sorry für die Ausflipper heit. Auch wenn es wahrscheinlich eher als amüsant erachtet wird, aber es gibt einfach so Passage, wenn die zu heftig sind, wenn man ständig unter Beschuss gerät, auch wenn man sein Kopf nur 1 Millimeter aus der Deckung bewegt, is das schon sehr heftig und do bin ich mit tierische Emotione dabei. Aber ich hoff, euch hat's Spaß gemacht und mir sehn uns morje wieder dann zu Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch, wo mer uns das Atlantis der Wüste agucke werre. Also machen's gut und bis morje, eier Yankee.